Xo mu fatugan mota nan xun ma. La reine mère nan faxi. La reine mère nan faxi xa fo yembe de. Kono won birin nan gira mema. La Guinée ke la reine mère de. Aga fo yembe. Donc won birin na mema. Après wo sangon do wo ngonu show mato. OK? La reine mère. Ina taga fala dede. Ita nunta. Paye ngbeya. Munu mamu kona taga fe kui. Igbeya. La reine mère. Nna kan fala fe be sinde. La reine mère. Ita mu wa me boro gine dume di yo nam be réseaux sociaux. Ma c'est la reine mère. Khamamu kona te bara siga. Asa folo be. Anta mbara finsir wali yara bara. Ade. Muti mai muna da mayoga manipuler. Khano gbe to ayama. Awana kan no na birim bo mane mamu gafira. Mamu kona te gafira. Khabara siga wo dere tan yo marino yo. Awo ga fa do Facebook ma. O ga waya gafira. O ga defendu. Nta muna defendu da gaide. Anna so erreur na kan kui. Nna ngeti kan defendu femeni ne. Parce que singemu ya garba. Aga wom bida wom bore. Mam konate. C'est pas la première fois. Ala na nyari biasi wo nga gbe fala. Ila la uta na nyari wo nga mam konate gbe fala. Mbara nsambara mbara kunu ntana maya. Atanyi de kerenara. Parce que non dit temps. Non di muna rumma ga molindira. Ibu mana rumma kono logon de walla la fo ma fala ra yere bibe. Mam konate na nye. Won biri nga bira won bori. Amenala abaso tambulo gezo en angli awo ga fatan de fan de be. Non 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 non. Khamam konate na raba. Wona ga dogo wongli fala kerem frin sa kan Facebook ma. Na ga no nga ga fela na biri bo mane. Biri nga kole mu adama na kan na mamura. Ya gi mu na na mbara fala mu ga kuma yara sonon. Na binga ne kono mu ga kuma yara. Nakan biri no kongo mamu konate ndoko anaka wo ma khentan na won biri ngo biri no biri sama kanu kere nan ku won na raba won na doko ona ko ngwa me fa bi ga ki na ga ki anaka na barge ato ma ki fringi aga tension sato merera abara buro to ngana saida ibara mesh. En tant que libé, ntana na mi singira parce que akole iburo ga fe mura bere mambe. Angli na ikoro koro ira. Isogo mu yalangi de marama sire. Isogo mu yalangi nanan saga beki. Lagina gouvernement ya kura mini ema e ga sogo ra mini bera. Magne mu yalangi mutambo mo na wana na ya ga ga wa fake ya nara. Mam konate. Manipulateur bele bele. Atana angli ntan do bish. Isogo mu yalangi de ikura min lagina gouvernement ma e ri sogo mali e gara min libera ni fanna fa fa woni ya maga me mu yalangi de ikura min mutan frim bombo na wanan ha nda parce que nta na flam be fendende mamu ko fon na to aga masembe yo ka non dinara e buro mu yalangi ga mu yalangi anan sa ba video ma asa video ma tana ma fala ya ma na ma tongo de e ga capturer ya sa mi réseau ma ko te ga kolo non dinara parce que bira kolo mu le fala ma yo na tongo ko na tongo ne nsiga na sa mi rebe na ga iburo mu yalang wara min nara kana mankeli journaliste e to bara nkuime birim bara to yo mbara min iburo mu yalang mbara preuve masing iburo mu yalang asa ko koma. Mam kona toto bara mi reto adera mam misere bang. Magame c'est ma tori. Bara mi bara gabi sada ka Orange Money kui. Menge mi ki ma Orange Money nam. Abara gabi na sugu de Orange Money asa ka tanyi rasono. Ala na kan na ba ma nam ben da won ga jam abirin tongo de ngira. 25 mu fara nguma. Ibara meka. Khamamu kona te na ka kelishi. Anaka wo tankre. Naka na bagara mfaga na nangono ku ina mfula fabe. Okay? A naxa keli, wo naxa dɔxɔ, wo tan na Mamu Konate xa gere nan sofe, parce que a tanan sigama dume de ana fala bara to mana masere bara bara to mana masere ta mi mu fe fe ba ma ba bara mi finsiri walde. Mamu Konate, ntam itanga mun tam fi ntanga mi finsiri wale khidi imu fe fan yora ba ntam de xawon na fala ki ma be. Mamu Konate mu fe fa ba mbedi ntana ra ba birim be ibro be ba itam be ba ntana ra ba de itanga ma ra ba mbedi ibara meka ina na ba mbe fo to manipuler iyete kan fantasy ra fala kan gine mo gira fala alo na gine mo gira nera quoi. Ibara meka im kekere ba mbe de nu ala Mamu Konate musesere ba mbe hala tonto nganga na kwa nto minigeli araba intare na ma parce que nta manje na nu ntanga ni fe kan sa hotel belebele kui na ko abri birin sa ga tanan bereke na kan birin fi nta makona kana dongora nto minigeli abirin sa mamu nan bereke keren amaso ngira. Okay, mamu fe fa ira ba kan tambedi na binga na parce que aga me ga fra na aga me na maganu. Mais maintenant là tout fana profiter fe men ngumma mbara mina yama mba muna ibrura mpapa kamara nkere ngbe kamara. Maintenant la ngati te besono nta ngara bangete kambe mbara bo arabara mege na bana ge fami enu songi enu manipuler iyo to fana den na ge nangi kan gundi defandi manesono. Awa la reine mère ga tambara fe fi dere so akui la reine mère itanga réponse be gbe mu na nyira bara mi sema ita répondi da ri na mara. La reine mère i répondi da ri na mara imuna na calcul na kuisono be réseaux sociaux ma la reine mère ila kan na ba rinye la sidi yo mara bama khore yo mara bama itan do ma allo ila gina ke manipuler ki na re inu dogo yete kan salal mamu Guinée fata itana masi bombo ma time bore Guinée mama gratuitement akota ga lera miserare la rama la sidi o mara bama nto mala sidi ya kolo muti mana fe mura lera minungumma barma wonta na flama megebe e mu fe na e mu la mera fe na kan na ba e la mera na kan na ba mais tan fa na dunya biri manipuler be nkere mara di. Lara mère we ngwina na be mfa ko mbiri ngara me menga wa ya be sinde lara mère dunya biri manipuler ne i ga fanse biri manipuler na gam biri rafa ye biri manipuler i biri manipuler ne lara mère itam we man tam mara masrebe aka so mfatte ku ba mi ni be biri fon tam man wa ye be man na ra so i fa se ho ma quoi ase ya comprendre lara mère khala sidi ne ra ila me ga tel Facebook na ma itando parce que na ga ma sto nge la mère mato igunda kolo ya gina rebe photo siga hôpital ikeli o desavel nu misenu misetongo ya fi yete me yete kam faga e ga di sule ne dori ha ke bare yete kam fa ça fait fari na ngara sono i wa ne kam faga fe photo ta be ina kan na bari bar me ko la mura ba ma e mu wa yo fla man tambe na kan toro o tanto do wona kan masem ma mere be kene ma na ma de won tanto na dun kuida na kan na réalité won na nan fala ma mere be on la mo nana masi la mère manipuler ne nkere nyi me mange na kan biri nu tiri dara ine fa manipuler ah il faut le Guinée fam eh ne bombe sende mai so maka me yire kan meki ita mi sere ba sutu ibore Guinée milente ya nu fisiri wali ya nu manipulateur ya ma nana ra sere nana ga khore tonga sa Facebook ma bar mai sere na manipuler ne retaga sere na manipuler ne yati la sere na araba fe na mo wombira kolo on gago ne la reine mère a sere na manipuler manan sere na ko kawbiri ton an sere na manipuler na fa nya sese mu ne tagi redi man sere na manipuler ma jar na gamma iyo ana fla sere na be ana ngaga na ngaga khorara geli video na ira asere na bira ga mena gam fora. Ah. Anga ana anga fambira kana kamena fɔkɔrɔ adon kana birin preuve na tanyira a tɛmɛ di manipuler nana na ha a tɛmɛ di manipuler, tɛmɛ di garu, tɛmɛ di naxa wa n fan katama fe birin ŋa preuve fe naxa ɲɛma. La reine mère a to man na yɛrɛ bi fe Facebook mɛ n fa na yɛrɛ bi ma kiyo ki ŋa ba na kine a wɛ man a fan fa na kine na fa ka piège ba men tɛmɛ di manipuler ma ne kana i kana ka kɔbra so a kan produit kansan sɛrɛbɛ produit ima to ilu ne men na lo makolo fon fira te la reine mère tam min gas sindira bi me ka woyen tam be Facebook ma wonu ne biri malan na be ya kolon ta mule fale sese be mam muske sese de ra kɔbri fira enun kina kan nana so ma na ma konta fili fale na so ngin na do ibara me men ta mu do nan bombo photo na ga ni ma ga ma de ga do ga bombo ku ibe jamais mun arba sinde parce que na la sili nan xore nan tan na wata nan so ma vi ko ga fa ma vi ya iso dunya ye men tondi itango mamu kona teo kamere la mere me fie mu adama na ga ma Guinée yama mamu kona te mu ga ma khali falati mbada folo be mamu ga ma sono akalo pousse nga do nga do ngoy birim fala khali Ibro Jabate so Ibro Jabate bambang abu makina kan na birim expliquer mané ota makolo ntana kolo mu fa nga so aga vi ku nga ga vi fala de mana folo ga birim tan na Facebook ma atanan so gili ko ga fala be amana masire mfe fa ina ngambiri na ba ga be amuma wal fa nkolo ha me yo fe fa ba be no manipulateur yo fam ma vi ku mi ma vi ku fo lo ko mali fo lo ko mali ima te mamu gere so ma lo ko kambi fo lo ko na li lo ko na li. Okay, awala re mer wa ngure me dun duranti legina ke la reine mère ito bara boy stone ki fa fi dere so akui la reine mère gibiasi ito bara boy stone ki ya ka pa profiter ntankumma bana ma to ma fi ko na ne furi ito bara boy stone ki do ko ntam bara masere khili fala rezoma la reine mère itan nunta nye saya na rasono itan nunta gaburu yi wosana alamanane megi kan tama megi ka do ka moto wondangi mana be mam mi mena se fi rede mais la reine mère be fo e ga ne ga finkari so de ni fa ma na kan na e ma fa ga so na ga tinkanke i finkari so ntanyi la reine mère i bombo sa ri ire biri men ni ga me man ka me do fet ma bida korera bolo ri do ri fet ma inga muya gi ma mi ratere quoi Guinée ratere i ga me do fet ma ina ga mamma ga me e ma ga me hein alo ga me khori quoi ina findinara i ga me manipuler na bida kore fanna i man nan tongo me ya sunti bu ma ya bambe bu ma wora so egbeli kui kamera i kundi kui iman geso na iman na video tongo ma ina so ma Guinée ira na ga do ga no tan amato na wera so me khore kui kina la mere ta mi se fala man tambe Conakry gidum nyama sindin imi se fala mambe wala mere ma wara na ma mi se fala din tambe na ga ntan toroma ibira kore do ira kama duma di do parce que la Guinée kama yo muti meta ngafira mi yo muno mo wade ko ma nye ina kama duma di nan do ibumma ina wana manipuler fe kina ga ina manipuler me wa ko kina amato kameta mu rapport rabama na wera so ikundi kui imanga ga sere na khli ina sa video ma sere na gando ga na amato e ga ma wera so ikundi kui kina kama ko ina rama rabama amana jamais plus grand jamais la meta ngama mise ko ma be kanta ma be e ma mu findi misara be ade de tanga star ya barayo na be etang be barayo khal mu ni gli fala sono etanga star ya barayo la remer e kana na se ko ni mu no ma finde star la Guinée ke nan be iya mu na mu yo na manipuler de be sono nobody ma kolon pour ka fa adere so ko gi fe kui aka fa nga fa ma yense adon ko birin kui quoi dan kadina nara iyo dan kadina na kine. Mede baraka tam mima muna kolon kono la reine mère idan karne, idan karne nana reso makira rangi gibirin kui idan karne, surtout gileri ibarage fe na ba des réseaux sociaux ma ina fulan ma fe gone ne fu itan gbe na ba am na maga ga karne i ga fe gone mais mere ga wa ina nya na fula an ina fula de an tanan gare la reine mère kono to bara fe ki fi yangaza ku la reine mère ala kan sibolo imu ke fala man tam mara masero ma dunya kan tama be na kan fura man tam awo do ngani bombwe to ngo ngana lense Facebook ma ina khore ma nyakin ki ngana tongo na lense be nta mu we meta nga fira di ita nga pistolet na beta na so nyi bu nga bu yi benke ira finkari ita na fira ita na so ntanyi ita nga finkari ita na so nyira nta ma finkari nta na ta sadi aito awa wara me be lagina ke tan ge fe mun toro man nu Allah fa to fama ya ko so mfa bez bangbala nyi do ko lagina be la reine mère nu marama siri Amérique na lu dede nsiga me aman na menace fere o mama ti m'énerve chez Maramasiré. Maramasiré. Moi mara bule fa fula de ne Maramasiré la reine mère do angli fala de ko regret. Anya mu Maramasiré répondu. Parce que elle me laisse à 37 température normale. A gina kombinara a parti ndari gara. Khawule na ara parti ndari gara. Khawayen kombinara ara parti ndari gara. Mais tout ce qui m'énerve chez Maramasiré, Maramasiré bandigi nara qui n'a pas de clients. La reine mère on a bien répondu ma bien. Depuis les réseaux sociaux, ma été mon répondu. Iyo. Parce que maman m'a répondu de. Maramasiré ni tangire fana mara quoi. Ntan ni tangire fana mara la reine mère. Ibarame. Bandigi na nan na client munambe. Mo walla la fomata. Ha? Mu bira kore tan do mambuma. Nambore gine fangili. Ah? Na bira kore na wore so ma igbeli kui ramare kundi kui. Ibore gine do na matofe. Bandigi na kan nan tan na client munamma kono classe tan nan na. Ma bandigi na ya classe na kui. Itam ni mfoko ina na ba fi rafindi bandigi na ma classe munema. La reine mère classe mira. Ima mu fin ma classe ra. Abiri nta nan foko da ba ga abirin kui. Nta ma bandigi na ya. Client munamma. Même fin de classe tan na. Nu ala taala tagi. Mulellan na ba ma. Mbore gine ga dogo. Agan na matumbe. Jamais plus grand jamais. Kame classe yat muti merana fe mola la bakala ga li fe runi. Ira kame yat classe mara. Awan tambe ga calcul kus. Ntan luki. Ntam bandigi na na client munangira. Iyo nana na ki mudi funu solo manan bare kame yo besindi. Kotan no amaka ni mena na woyira ilere. La reine mère. Remi antibale ma ya kosi. Bira kore na kan dogi bu ma bare yeri sefari yanu. Eh, la reine mère fa wembe, la gina ke wodo o ife moto. Ona on arme, petit à petit. Ade ya, mamu kona tena se pompir nek. Pa matana ndara garabara wonna. Ibara meka. Atana ndara garabara wonna. Wogunda kolo. Won kere na mara nana nyamana ko umula ngara wota na ma do ko ma mo fala Facebook ma ana kan na ba ko won ton da fala di ntan do ko man na fala parce que la sidi nan nan na khore nan nan na billahi la fo ma mo khore ya ma bere malaki na kibe ko kene wongal nyaare fala migina kam makenange migina kam fe fi ga fon fala ma amura fam ma dunya birim ma mamma fala ma fo ngara fam mire na mangan non di no ntondi wota kolo won tam blogueuse mam ko na tena so ro mbiri taki. Atanan fa ma bombo arabe ya gas ga bombo arabe ni birifa. Amman fa do ala tanga ma arabe. Barma wonna binga ma ga me khili kan sanga fe nan naka. Awa nga kundi na araba sono. Nta. Mbara fula ube ntan fori binga mane kono muga ma fori yo yara. Ni muna dama yo muga ma yara. Barma faga mane sai kuli bire yimbe ifindi bendenu kulira. Pentan fa mu faga ma. Hanga ma la kan faga dunya ma. Miri nan binga ma. Man ni binga luna binga nan kan birade. Mam kuna te mulu menne. Afa khili nan fende be réseaux sociaux ma. Aso wona ma vi ko khili fembe. Akutu mere ga fula mana masire do ga khili nan gunna to. Iyo. Mam kuna te walla mo wonna fa na senye. Imuna dama danger na. A danger vrai vrai. Gina di danger vrai vrai. Naturellement. A danger yati. Mam kuna te danger vrai vrai. Mba tondi ntagamana ntondi mudundu masono ntondi. Apa nga fera ntondi. En tant que anambonya kuibe anto mugama imuna dama yo yara mu fagama na fe na mfate. Ntondi am faga na fe na mfate nska magya kan ne. Ntondi. Ima to longo longo ala ma nsen nyem mo ya gore. Afanga na nsa sadima. 3 heures du matin tanangele ke soko mu yalangi de balama ko le buro ga fe mura bere mambe. Iburo mu yalangi de sigega ya kumma wa gouvernement e gara mini bera amu yalangi ga magamera mini bera na fa fa wonni ya. Awa ma ite a ka artiste rafala. Awa ma ngwama. Ntamba bir fira na mena mbore nya umma. Annan tongo ga sa video ma kutu na yema ngafa ngama sen dunya be iburo mu yalangi. Atana man kele ko sono. Comme ba journaliste to brasa te adera na fi masono. Birin fa ga kolo na anu na andangi fe e tamma munangilima. E wa manon di kolon fa tanangi am fa non di to atanangi la. Maintenant ska ga sa wule fa lo tambe sono. Parce que iburo mu yalangi. Journaliste gileri ntam photo na na mi ga page ma nya tri fa la fe men na so e kaminiriki. Ntan narba na ngai iburo na mali. Marba ma mo gambe. Mam gundi mi bro malima. Asa na aya wona aya nga wo mbara falo be. Wona ga nyede awa mwa ma nga wo nga na medi toro am molindira. Ibara meka wo ibro klina dog mam gumma. Mam ibro ga gine mara de. Ibro ga gine mara de. Aklina dog ga gumma. Alkuta fangon mege manipule kina ga ibro klira. Wona tinga we. Mam kuna tena wotan kai. Wotan na dogo na fanta ma fende nde fala bona tanan defend fe kana marufa ga tanan ngafe wa ngira be. He mam na de science mane. Na kola na kan na bama. Na kola mu na kan fan na bama. Ana de science mane. Ntam fo ngara do. Parce que c'est ma kola longtemps. Mam fe fala ko mamule sa ma umma. Nana ngotan blogueuse na dogo. Odoro, oro fodere so ara fe kui. Nara metan la mérite kan defendu dan na mutimenna. Parce que c'est muna kan dogo e fari, c'est muna awala serene na do ngobri sa e fari ntanya mara. In la mérite kan defendu na bidu ngoy man mesa de bi ma di kan ye na ala be na kana se sa Facebook ma. La mère yo mam konate ne no goto baba goto manipulateur nyaari lagina ke. Jena mine ma vi ku mboye nan sama. Efrina mine etam ena mine ma vi ku. Nganye tema soto. Alebe. Nganye tema soto sono. Situ mamu. Mamu fa mine ma vi ku ye ngama nganye tema soto. Nganye tema soto manu wala. Mamu afata abirina. Abirin falamane. Anu fe ma kumbu ay wa me kombu kefe kina afala mana kine. Mamu na mine ma vi ku mbara ngete masto ni lallahu ta'ala tagi mule fala mo be. O ma nga fala men nanta na mara. Mamu kona te mine ma vi ku mbara ngete masto. Na fori ga mare i ga confiance ma na ma. Na mara. Abiri manipulateur ya. O mula mara nye awa. Ala ga magere so befa. Ala ga non di ma se non di kanye bebe. Mamu kona te mine ma vi ku wala na ngete na mastoma. Billahi, wallahi, tallahi, nenge te mostoma ne yati yati nun kamili e po fan gbegbe yati gundu o fan o fa o yete mostoma ne na ba mo ga ma ne wende iburo ga gine na ra, iburo ga gine na ra. Me mam na na ba ma wonna mu goro de anga kolo migidi nan na aga fanga de nan do nake wonna ra ba fa na binge nan ma wonno ma so mara nan ma tanan fa me dera wonna ra ba ma binge nan ma ibara to nta mu fa men nga bira fora milante ya ma ngana mara nga bira nga me fora milante ya ma sese no walla la fo man tan kuntigi num gina mo re kolonkina nga ha khali mamu kona te modeli ga te sa men no mula ra kanna matinda ga min ma vikwi otin wo wa fala mi antanara sese mara ala na ngira ala na kona nga libere nga libere nga fala antana birinna nga fala be fantana ma fot na ibirinna. It's okay. No ndo fanna kulo lo na ala ga nyo fanga mi do non di fala mi be wona mamu kulo nyena anna la rem merba marino ba ntan no ta won tan na generation ne e bara meka wota ona han won kene won na do won boru mabi bira kulo won dar fe nan naki to won langitina won gira. It's okay. Bira kulo won lan fe nan naki nta waga fefe mun toro ma nu ila Allah ta'ala tagi ibara me men binga firi mi na ma na mu binga kulo na fa fala na mangani bere nga khalira akana lo aluki nanan toro mege mun wa ma mege ga to ndo na tanan fangili fala fe Facebook ma men nar ba mo ne parce que min sema ala fala na febri na ler nara febri na ler nara mam kona ta mu tegam bogum ma mam kona tam ke kera ba ngambe ana fala abara fe fan yora bambe abara wule gbegbe fala wule bele bele nta na birin na ba ga be nta am ke kera ba ngambe nta na birin na ba ga be amma so ko na ko tuna ga nyama no ma don dengi kina bar ma kolo na mire na men ni re kon taflir ma fera ali ma geli sa fera ibara to atana birin na sugo nyira nta ma fal ala ma fa nya mire nan nan tan na ga nyam ga yimuna khali ko abri yatma sesse mun tangu magi ma na dunya ma bar man na fa na birin lu mangam bira nefa ibara me amma so ko na ko tuna ga nyama kana don nyira amma men ge fa ni gamba be re ku yati yati atanan kankamma mamu nan kankamma ana nya so ne kana sa ga Orange Money ma nya tri bira kolon non dinan fra fe menge ne ga do to ndo na afla fe mamu kona teto ena kan birin so aga ena kan birin sa ga Orange Money ma amu sese songira kan gundi wona ma na mama na kankama mo lindira na nto mfatenge kan da wira fala de kona na kolon da wimunanna ibrahim na ena ka tinara de katega makenda sarega magbangare sarega masamfu sara man to ska fugu fugu la manga bouger lo na manga ko abru so nya kankan na ma fonto mfom man to kilara nbarantara amman fa kila 500,000 to ngara samba ma Orange Money ma do ngabiri na birin so na ira nya ma so ayira fala tongo na nyish amma so na ko to na nya ma na birin tongo marama menge fani gamba bere ganga ni gan sa yire sécurité yat na maden daga kanu na ne bere kana man mun fama nun bere ga geli na mi genu nana RPG mi genu nana na mi bele bele nu nana ana nan to ngan kan ka bum mason halin to ska ma report lo kana nga bile lo kana ma nga fa lo kana ma man wa ma nga bile an wa ma nga bile ham musga report nama formalité biri na banwa mama nga gbili billahi nta na fala de mama nga so mbara taga na ngundi ba taga kona kri nga so et puis moins de heures la lo se na fala mbe so mfefe so ya mbuyo confirmer na folo ama ngangileri ndo kona kri na bolo ya na odiye awa mana ngwa na biri expliquer malagina kebe okay na mama ada fala mana kintan na besor mengen na douanière abirin wule douanière yo mara abirin wule atama onu bene kay wanno mali mo ga douanière yaraba nonu menge sama contact menge yo mutim maga wonira. Mixi yo mu na naxan makolonxi Ginɛ ra. Xa vidéo sa sinde wo xa rame e na politique na xan na ke muso wo xa kui pa ma madame di walu munu Memunatullahi tagi ntana fala ko mbara guerre déclencher mi yo xa fe mu no mon to des réseaux sociaux ma fo magame mi yo xa fe mu na dunduma réseaux sociaux ma nan poser parce que y a rien à dire là-bas, y a rien à faire là-bas. Il y a pas de blogueur, il y a pas de blogueuse. Il y a pas de blogueuse ma mumu se sokolo fo bubore. La reine mère, y a rien à dire là-bas. Ata na mo de Facebook ma fa y a rien à dire. Ase kitameri yan na tikan kunyi kwisinde. La reine mère ni yetara. La reine mère yetara. La Guinée ke. Migina kan sigasa wo des abel nu. Ma kolo minsenu minsema sumbu ba aga mi aga yete faka. He ga no hôpital. Aga yete faka. Fe na ga mosto ko Facebook ma. Aga ne ma aga di suli biri ma kan bi. Asiga aga yete kan faka wo des abel nu. Asidi an makolo ba miseba parce que moi asidi ramsara mais o des abel nu makolo soda ye. La reine mère na masumbu. Ami. Aska hôpital. Nga sa la reine mère. Nga to photo sa. Nana dogo ana nga tese muna la Guinée. Y a rien à dire mais yo muna ma tete falda contre. Awa meta mana sa soda yenu des abel malera miri yete faka. Khaya kolon fe muna na kan fala me rumma. La reine mère nu ala. Asene yetere ileri. La mère stupide ya na kana bari yete kan na yati idiot ya. Kadin tamara masire na na masoto nsoda ye na ntan nasid na mi manga faka. Nya mu besoin nga docteur e lo fam foro nga na hôpital o manga serifi manga kunu. Nga mene nga faka yati. Nake yo de fa ngwa manyele man na kine. Ala manipulateur ga mine ma vie ko nganu mayele continue. Na reine na ga masoto ke. En tant que na ke to ga wodo zavel nu. Asisanda ye masundu de ke aflama di. Soda ye malande na kina ga min. Imun lamma ga mi yogil nu ga fe fogore ye ga no hôpital. In lamma na ga fagayat. Ba mana ko no fagayat ambago. Ina ga na bari. Imire manipuler. Ite findi salal mamu Guinée, Guinée salal mami. Inu mire la sali Facebook ma. Hein? Ina kan sa fula Guinée fari. Wontoni gorre geli to nana sa hanake. Ita man fa ndo 2020. Ya ma kharira. Nta me experience na ko ngi. Imu no mana ba de fa ma lo na ga da lui. Parce que la même expérience tongo be fe na ye nan ki munere ba ma madali ku yanfa mais de fois e drogue sambe en drogué en violeux e fana fiera banna mais billah la fo ma mudo ma ngana ba yimu na ma yobe Facebook ma kame ba Guinée ba ntan sala almami premier imam ntan na premier imam ra muna fe muna la ba ma mi yobe na stupide ya muso man fata na bere ya timami ma itan nun na bere nana mingi na sisirine awala mere drogue tonga mu febe bere mutanga na mi mo ganon dinde fala parce que nana mura wem nana nyama mo ganon di fala merebe nye ma mu nyama ta mu findi ningera ferina na kama non imu na ma feri mu na jamais awala mere te feri na mfena ka feri tongo ya do Facebook me fasika sura reki kan serena fanna ga tonga sa Facebook muta ferito serena na nyira la mer we man de baby na manga na fala ami yo muna mo wenda ta masa zero temperature na sa me nga corona manaki akoro corona ntekere mara la mer poser la mer ga malabu la mer ga si malabu ma kon fe na ya fidera so e fe kui dan kadina na wura mbara flo dan kagne. O fe wona na kan nyama mixera, wo wule ne ba ma mixera, wo mixe manipule ma wule ne kui na dan kenan na wo fari imato o fama ne ha so ma bilimbilo man fa o yara findi man tana ma ngofo ga dan kadi ya ma se mixe kama la mere de yo igbe yo mun na ikui ide mun na ya mato ide ma ya matina kan do kun ben do kama occasion beta nan san mam kuna te ga fi ma mara de kama mu kuna te bas ga so kilo ga fa itan yo marino yo o ga fa we ntam ma generation nan na wotan na mun toro ma me ma mun no ga la vede be na propre mane ina na kine ina ba mi be saka ina ga na ki ina fala du me di fangina ra iyo me ga wule tan na masen kene ma logo na ge eta nan fini me ne mi singira kama na kan birin na bebe wa kolon ne mam ba ibro ba wa to ko na nar ba an ka sabi na ge kambara mi ni khifri mbara ko na ma amula ma ga mi yo ga fa men ne ga fa ga mi yo ma khenna an lamana ga do ka gine fori mo ko na ga yeta binga na ga yeta kulu parce que mamu ga fe ni histoire nara na birin berge ku be mba na kan birin na bebe nyanu nye giri fringin to bara kono e muna kolongo mbede na kan na bebe afurmaki ya kwasi sono e fanta nan kilinya te fe yare ndam bana fulu men taala bara gem finde kayra mo kono mara wa fala négativité man wa fala positivité man. I don't give a fuck. Mo ma yokumba na kan na ba obefa no ogli fange ne ge fala mabe loko bira to ma mu bere mo ga fere ki na ge khari ya gi fringi sabara ma findi nganye te kan na fulun fende nde kui khali mirina ra ne fam fe kolon yati e mun la me ran juge no ka mamba na kan ne bebe nya suli ki kere mun la ma kan nya suli fe kana mo non di fala wo borbe khama mu kona te siga na so marino ba anaka so la remer fateba aga fa gbate fanna ba abira kore reba mam kona te ntan ni tanan propre ma parce que na gina mengena ntanan na tamara ina kan birin won ko kona kiri ga finda gina mengena ga to emuno Mamadi Dudu Dada na fola manana nga histoire kuisinde sambe nga fa iburo jabati ga histoire ma. OK afori mo ya guitare na nera façon makirara sige fokora siga tandu me biri manipuler de e ga fa ga nutin kan ke ga wangi fala ntambara fala ma generation nan na ne re tamara itamara kana ginera ifa to ngwe ga do go iburo kumma wa fala mamu ba kan na maga mba na kan birna bebe nyanu nye ke muna kolon fembe e bara na kono na kono wangi fala na ne musika ma enemi fende ntambe ina na kine ina kan birna ba mi be loko ine manana na ife kere na batun ito mun ga parti itankili so ne findi tamba lo itana na problem kui ntambara fa la gine menni ama Facebook mabe otana be findi do ngira ntambara ntanna be ndo fe na ma be fa réalité na ma réalité na ba ma c'est tout. Mais ko mun ba ma réalité ko mais ko mun na kelma be ma réalité kui fo sa ya parce que Allah ko ntana fiya ka birin kui be ma mun ngeta ma tong mana fira ma ma fala man ta ma amura fa ma man na fala ntana na bir réalité amura fa ma mun ngeta ma tong ma be nara ba mana mege na ngana fala ntan kan bi on no ma se rencontre be parce que ntan fiya kana lo pertali mbe kuiba ngwali kima ba abirin propre asi wola ganara ma musanje ma miriobe khana kan kene so ma vie na kan mukene emini ma vie khaso ma vie na regretter ngwa mene ga mini parce que na to wontan ni tan ta regretter so fira ma vie kui na kita na mu propre e mu fa fe fira na nandera mam ko na tim fa fe fira keren nandera mam ko na to wonna fola da nyaku manera go parce que problème ne re bira Facebook man ne na expliquer ma iden na ne yama na kanya ma dumeni bire bori. Alo ina kan ba morgeli na gadi Gine na journaliste temedi aga min logo na aga do jabi kombi ibana migi nege maka dume nege maka en dume iso e ga mine ga migi nde kombi et puis mengera migi Mam Konate alude ina ga tinde marama sile ga wende alude wa fala ba ga alude lagine ke wa fala ba de do jabi na kan naki Mam Konate munu ama na ga finya ri fala Mam Konate yanga alune ina sa blogueuse ni blogueur yo ku yuso be mamu ndam mi ko magina kombi rago ibara to depuis ndo ba tembara gina kombi ma yaka ngeti gafira parce que tang ba expliquer da rina ngokwa mula maninga kombi ni baba kombi ndam mana men ngi kenya na ngi expliquer idaki nanan falama nege mi koloneri kolon ngan preuve ma semere ba fa waye kansanga ma de preuve muga ma yaro sono ima mu manipule ma sono imu ngil ma be manga tongo sono ok donc ene tinga bi fala na fala manan kila umma parce que ntan ni tan sono sa abara nyu hali iburu mbara ni ba iburu fari itanga fila mbara ni ba fari mbara ni ba iburu ya ba te fari mu fama ngana ga négativité fala ga manga ga nyaari fala ga mara fegbete mbara ni ba iburu ya ba te ya te fari mba ga mara age ba ten kamara Mam Konate im manipule mana nga fira mbara ni ba fari anga fefe mundere so ma kuisano natunara mega muna na ma ngile ma a iburu idara sa ga fe ku ita ma muna narba meta na ngema ngawo ya ga fira molin de man ne it's okay mu regrette na ga fira mais to manipule ma tana nga parti mbara ndara min iburu yama kay kene iburu bantu kay kene ya do rebu ma kay kene ya finde mara na ga ba jabaten kamara mba ga mara mumuna bon sekirinyati gife nan tuga ngala meru ma ginye nan tuga ngaru ma ginye ata mun amuna 2020 kuigo ata pape aya na 2019 ne la meru fama 2020 kui amu fama 2021 ya tukui awule de pe na ga laisser de serena kha ne propre a kha man fara dundu serena gine ga gine menge ah awana de magala siya nan ba ga be kifande nde muna politique so na ga mara keke mun tuga mala meru ma ina ya invité na ma fa fala ima ya invité na ma fa fala awa messagerie ta mama ntanya natanya luma bulora ne an na an gabore ko peda bore tongu an fa fe ya yusu na be Mam Konate ga dinara manipulateur e fring a he min wonya ma dunya kan ta manya lagina ke wontan na fulu mane no ala awula ta makala si fe naki akola la dundu fe na ma fala fe ina sika côté bore politique ina fa bore fo ne bore nga kombi kamana sese mun la mer ana ka température zéro hein ça me fait ni froid ça me fait ni chaud naga anya ga mu la mer mu no mane ileri i itan we man debe lagi ke we temedi wo gidangu abara ge déranger de anna ko namna serena bana arabanu nyan katane ha nkatane mfefe parti boro tena he serena la be serena na iraba serena ngani baba gafir kona fanto pa avenger de avenger na yati serena kula tan stupid munantanana ema tasga na mine na ma vi kuimen sese muna ya na ma se ma preuve na kan no mara masirera serenda kan na maka kan déranger yati Facebook rezo mamunana afa kana ya tufa men ni actrice nyari ambere la mer rago an wala mer na no na colonia déranger man na kan aga likunu na fla man la mer sa o desavel tongo e ga sende tsagumma asidi sagumma yami itan lamane kel dunya masono la mer ase teme da comprendre ndan na maga ma toilette ku nan gore ma se manyata kanna na rafamma megi ya gi model na fla man ala imuna da ma kafri ba muslimi ba ala ghira tangama no ala. Hali ma ennemi mu tinma gi yagi modèle resto. Ah, kan tan masto n tan naxan frustré meki, n tan naxan xɔnɔma fen den meki ma furi la reine mère. N tan gundi nan siga man sa sidi ye fen n be balam n yire ma balam balam kumma 3 jours, 4 jours, fon nara fon fure bɔrɔ xiri nu mini banki kui e fa fe fana de gira e siga san na gata naxa masto xana nan tan masto nun do xana nan tan masto. Bloody hell, ita nga problème ngel di la reine mère kile 2020 ita nya mulam me fen fa wen wen be yo ma attention na ngoma na bara ba ide ra kuya mi yo mula gira be sono no ala bira kolo la sidi mira ii la mère nga fe ya aluma mfase na mbara mfate kui quoi no ala no ila Allah ta'ala tagi 3 jours nsare ndundu mutin dege de yati na. Ah, pourquoi tan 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 mai mo lida la mère idiote nan nera xannan seme biasi xannan sema lima nan balu luki.